Lakv Sun Sam. Mbuo aengx faaux nzunc wuov jiex, faaux jiex norm horngz. Wuov deix yangh gauh siepv deix. Yie yiem nqa'haav youh zuqc fangx. Nqa'haav maaih i hmuangv janx gan jienv mbuo daaih. Wuov dauh Taux lapv deix taux baengh aqv oc. Yie youz taux mi'aqv wuov. Naaiv mv baac faaux hlang nyei lorqc. Cingx jang juangc luv ndiev, luv ndiev wuov wuom-domh naaic, ndiev wuom naaic. Aeqv, faaux ga'naaiv mbaengx oc. Naaiv mienh gorngv mingh nyouh mbaengx, mv baac ih hnoi daaih naaiv Sun Sam naaiv, naaiv se baengh nyei. Ndau wuov mv zuqc nyorng camv, yangh jauv faaux jiex, kouv deix hnangv. Se baengh nyei yangh duqv nyei. Taux naaiv, taux mbiaangx zorng lorqc. Wuov, ndau deix, naaiv fangx nzueic gau. Naaiv mbuo haiz zoqc mv zoqc nyei naaiv wuom oc. Naaiv wuom-baengh, wuom-domh, wuom-haeqv. Taux baengh aqv lorqc. Taux baengh aqv. Naaiv ninh hiuv taux mv jiex baengh daaih mv baac ninh mbuo mv deix ndau naaiv mv benx yaangh lorqc, la'guaih yaangh jienv mingh, yaangh jienv gan jienv diuh ndoqc horngz bieqc. Aeqv, deix dangh taux Qiex-Maengx Zorng wuov, taux Qiex-Maengx Zorng naaic gorngv aengx oix faaux deix nor mangc gaax oc. Mangc gaax deix dangh taux faaux taux norm dorngx. Liuz daaih maanc mbuox aengx mbuox mbuo. Aengx taux norm, naaiv yie mbuo aengx taux norm wuov hinc buonv dorngx. Aeqv, yie naaiv aengx bun jauv. Se gorngv haaix dauh haih faaux duqv naaiv aengx faaux wuov jiex zorng naaic, mbuo buatc jienv aeqv wuov. Yie nziex nuqv nuqv waaic wuov jiex naaic. Aengx mv haih faaux mv duqv deix. Aengx gan jienv naaiv mingh. Aengx gan jienv horngz bieqc. Bieqc taux wuov nyuoz horngz wuov, aengx maaih jauv faaux gu'nguaaic nyei lorqc. Nyei dangh mbuo mangc oc. Zanc yie mbuo taux naaiv daaih, mingh haaix bung mv gaengh hiuv, mangc gaax ninh mbuo oix mingh haaix bung. Naaiv mv baac faaux wuov jiex beiv nyei lorqc naaiv. Mv nzunc taux naaiv horngh gorn naaiv, ninh mbuo mangc jienv wuov jiex norm zorng faaux wuov. Ndau deix taux ndau ninh mbuo mv baac jomc nqaatv deix fangx lo haaix mangc. Naaiv mangc cuotv ndiev bung, gaax jaax yie mbuo yiem ndiev naaic daaih oc. Naaiv mv baac yie wuov horngz mbu'ndongx nyorng naaiv, daaih naaiv zorng nyorng a'nziaauc. Naaiv mv bung mv baac nzueic nyei lorqc naaiv. Naaiv tengx hmuangx deix oc, naaiv yiem mv bung cuotv daaih. Nyutc muotv mv bung loh, gorngv dorngc mingh. Hnangv nor oc. Mba'hnoi cuotv maengx yiem mv bung, yiem mv bung naaiv cuotv daaih. Naaiv wuov jiex bung hnangv nor, daaih faaux naaiv guaax hnangv nyei lorqc. Naaiv mbuo mangc jienv jiex horngz faaux wuov jiex, yie njoux taux jiex zorng mi'aqv yie. Zoom jienv dien bun mbuo mangc gaax. Buatc ninh fai mv buatc naaiv. Taux wuov mi'aqv oc. Naaiv mbuo caux maaih yietc qiex maah. Daaih haaix nor duqv taux ninh. Ih zanc faaux taux naaiv. Naaiv naaiv. Jangx yie mbuo youh ndiev. Mbuo gorngv faaux nor, mbuo ndau deix hnangv naaiv maaih luoqc jauv nyei oc, mbuo yangh bung nyorng maiv. Naaiv mbuo naaiv jienv maengx, deix faaux jienv maengx, yie mbuo ndau zuov yie mbuo. Juix deix nyei lorqc. Taux naaiv daaih ih zanc nyanc baac hnaangx aqv, ninh mbuo nyanc baac hnaangx, duqv zueiz jienv naaiv hitv dangh muonz, nyanc njuov nor. Naaiv mv baac ndau deix hnaangx daaih lorqc aqv. Yie mbuo faaux taux mv jiex daaih lorqc, wuov ndiev lutv youh ndiev oc. Wuov ndiev mangc mv buatc aqv, naaiv ndiev horngz wuov. Naaiv yie mbuo faaux taux aqc cingx jaang yie ziux bun mbuo mangc gorngv taux wuov jiex horngz nor wuov naaiv ih zanc naaiv taux naaiv horngz dauh lorqc. Ndau naaiv corc maaih hlang nyei, mv baac yie mbuo mv faaux aqv. Naaiv mv maaih ziangh hoc aqv. Nor yie mbuo dangh aqv, yangh naaiv jiex naaiv, jiex wuov ngaanc, gan jienv naaiv horngz mingh, jiex wuov ngaanc mingh aqv, jiex haav, jiex haav jauv mi'aqv, yangh jiex jauv nzuonx aqv. Sau dongh naaiv duqv ih hnoi wuov mv maaih ziangh hoc. Naaiv da'nyeic aanx, mba'hnoi njiec maengx loh naaiv, mba'hnoi yiem naaiv naaiv, mba'hnoi njiec maengx aqv. Yie njiec duqv mingh lorqc yie. Bungx gaangc nyei jiex. Wuov ndiev, yie wuov ndiev faaux daaih oc ndorm. Naaiv faaux taux jiex zorng daaih. Faaux taux naaiv, faaux taux naaiv horngz mi'aqv. Wuov ndorm. Maaih dauh nor gorngv ndau diuh ndoqv naaic mbatv ndoqv. Naaiv juangv nyei, mbuo taux mv jiex daaih laangh juangv nyei oc. Yietc zungv yie naaiv oc. Taux duqv hlang deix nyei lorqc. Jiex zorng mingh ga'sie yaauc daic yaauc zuangx mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv maaih mienh caux se njien-njien-youh nyei. Ndorm se jiex jiex yaac duqv mangc gaax naaiv. Gengh se zoux ndau wuov deix, wuov deix Teletubbies, Teletubbies, Teletubbies naaic, wuov, yuv deix mingh sortv deix flav ga'ndoh. Mangc gaax, dauh naaic haih ndorm se nyei mv baac mangc gaax ninh njiec ziouc maaih deix baav zuqc nyorng nyei leiz ni. Ndau maaih dorngx oix zuqc nyei. D'accord. Cingx mingh maengx yie mbuo nyorng norm mbaaih. Nyorng ganh wuov jiex jiex oc. Yie mbuo yiem wuov ndiev faaux, nyorng jienv m'bung mbaaih faaux. Yie mbuo yiem wuov ndiev norm mbaengx-citv wuov, wuov ndiev citv naaic caux aengx njiec mingh deix. Yie mbuo yangh jienv jauv daaih, daaih taux nyorng nzengc mv deix. Naaiv yie mbuo nyorng nzengc, yie mbuo nyorng ganh wuov jiex jiex, faaux taux wuov jiex, faaux taux wuov jiex, wuov jiex, wuov jiex, ih zanc yie mbuo yaac yiem mv bung, yiem wuov jiex, wuov jiex, wuov jiex, njiec taux naaiv, njiec taux norm dorngx. Naaiv yie mbuo njiec go haic aqv oc. Njiec gorn ndiev aiv nzengc aqv. Cingx yie mbuo yiem ndiev norm caa wuov, aengx njiec ndiev mingh faaux. Faaux daaih gan jienv bung mbaaih naaiv faaux, faaux, faaux taux wuov jiex zorng. Mingh nyorng gormx wuov jiex norm zorng liuz, mingh gormx wuov jiex mbaaih, gan wuov jiex bung mbaaih njiec. Ih zanc yie mbuo njiec taux naaiv. Ndau naaiv maaih ndaaih nyei lorqc. Maaih deix ndaaih nor mv baac wuom yangh, wuom maeng nyei. Hnangv mbuo deic-bung buatc ndaaih nor. Ndiev naaic mbuo buatc baeqc nyei naaic mv zeiz jauv oc, naaic wuom oc. Mangc gaax deix naaiv, deix naaiv yangh jauv mienh. Mv baac ninh mbuo gorngv haiz yangh mv nangc gaux nor lorqc.